Dwi angan pick me up. Ma' rai' i mi ga'l drink. Dwi'm yn teimlo'n un o gwbwl. A 'di hynny'n fath o win a chdi. Chos 'nai licio teimlo'n un reit amal de. Os ti dallt be' dwi feddwl 'lly. Ac anna sa neb arall yn awyddus te. Be' am Jim James? One night stand o'dd o gwaetha'r modd. Wn i be' 'di matar neu. Dwi'n teimlo'n fflat ddi ffrwt. Dwi'n teimlo'n hen. Bechod. Ond dwi'n gwbod be' sa'n dod â fi at 'y nghoed de. Be'? Ca' dyn yn 'ym mywyd, Trefor. Sgynnoch chi neb? Nagos. Be' dim brawd na dad na uncle na dim? Wel ma' gin i frawd te. Twin. Ydi o'm yn gallu helpu? Na di. Ma'n gê. Dwi'n teimlo mor ddigalon, Trefor. Dach chi isio fi fynd â chi at y doctor? Ew ia. Syniad da. Swn i'n medru deutha fo bo' 'na bod yma drafod Jimmy fi. Achos mae 'di mynd yn sychach wrth mynd yn hŷn te. Sa medru chwara efo hi am ryw ddau dri munud bysa so well na dim bysa Trefor? Doctor o'n i isio bod unwaith. Ti isio ca'l golwg arni? Ah, dwi'm yn gweld y ffaith. Dwi'm yn teimlo'n dda. Be' dwi 'di fita? Dwi 'di bod yn lwcus iawn efo'n iechyd i. Gesh i tonsillitis pan o'n i'n wyth. A nathon nw dynnu tonsils fi. Gesh i appendicitis pan o'n i'n 13. A nathon nw dynnu appendix fi. Pryd ges di brainasitis ta? Sori ogia, fydd hon yn drytach i chi heno. O Trev! Ma' petha'n ddrwg ar taxis, Trefor Taxis. Scrooge. Glan, dach chi isio mynd, ia? Na. Sa ni far cefn y Royal. Fydd hi'n glud yn fanno. Lle ti 'di bod? O yn Aber yn gweld y ci. Su' mae o? Ma' fe ar farw, Trefor. O, ma' hynna'n drist iawn. Ond ges i ddim un taid so mewn ffordd ti 'di bod yn lwcus. A dwi 'di bod yn lwcus hefyd achos bo' fi erioed 'di nabod taids fi. O'n i ddim yn drist pan nathon nw farw nagon? Na. Ti gwbo be'? Ma'r profiad o dreulio amser gyda ci yn yr ysbyty a gweld y nyrsys wrth 'u gwaith 'di codi awydd arno fi fod yn nyrs. Ti'n meddwl fydden i'n neud nyrs dda, Trefor? O. So raid i mi feddwl am honna. Ie. Wel sai'n siŵr chwaith. Pam? Wel, achos o'dd cynnwys bagie number ones a number twos 'da ci yn neu' fi biwco. Be' o'dd pwps taid chdi neud mewn bag? Dwi ar y ffor. Dwi'n sgint, sgyn i ddim pres. Fedri di brynu nw? Ie, dwi 'di gwario mhres ola ar chips a curry sauce do? A dwi'n flin bo' chdi'n bita rownd car. Ie, ie, chill, Trev. Ia, nai dalu chdi nôl. Iawn. Ta. Efo pwy o'ch chdi'n siarad? Neb. Ti'n iawn, Trefor? Yndw. Lle wyt ti? Yn tacsi. Dwi'n gwybod hynny, dwi wrth nobed. Elli di fynd i garej i fi brynu condoms? Iawn. Sut rai ti isio? Rhai heb dylla arnyn nhw. A fruit flavoured sauce na, banana preferably. Gyn i'm llawar o bres. Tala efo cardyn. A ma' Alex yn tacsi ŵan newydd ddeud bod o'n sgint. Be' ti'n neud yn tacsi fi os o's gen ti'm pres, Alex? Nai dalu chdi fory, Trefor. Mae pethau'n mynd o ddrwg i waeth financially, Shelley. I be oedd isio fruit flavoured condoms, dwa? Sa neb yn bita condoms, nag oes? Mae petrol yn ddiawledig o ddrud fi da. Yndi? Yndi. O, ti'm isio condoms o fi, sdi. Dwi rhy hen i gael yn impregnatio. A dwi'n siŵr bod hen beth bach di ddigon glân. Lewi, mae hyn yn fruit flavoured hefyd. Sut yma da? Banana. Raspberry. O, strawberry. O. Be 'dych chi'n neud? O. Yli mae'n yn stretcho'n fowr. A ogla strawberries lond y tacsi 'ma. Banana ma' Shirley licio. Ew, ma' hynna mor afiach, Trefor. Hyd yn o'd yn ôl yn safona i. Lle 'dych chi isio mynd, Fira? Adra, panad, a gwely. Dim chips yno? Na, dim yno. Fi licio'r gân yma. Dawnsio ar y dibyn 'di CD gora Bryn Fôn, dwi'n meddwl. Be ti'n feddwl? Cytuno. Elli di droi'r CD i ffwr, plîs, Trefor? Iawn. Dwi'n dwnsio ar y dibyn heno, Trefor. Wyt? Yndw. A dwi 'di meddwi heno. A dwi isio pi-pi. Ar ôl 9 y nos, dim ond pobol lysh fydda i'n gario. Dwi 'di deutha chdi na gweithiwr cymdeithasol dwi do, Trefor. Do. A dwi 'di deud mai dreifar tacsis dwi, do. Dwi 'di'n hyfforddi i sortio problema pobol. A dwi'n gweithio'n wirfoddol i'r Samariaid drair noson yr wsnos. Mae'r Samaritans yn gwneud gwaith da, medd Uncle John. Mae o'n diodda depression. Mae nacw di'n gadael i, Trefor. Pam? Dwi'm yn gwbo. Methu dallt. Be ddudodd hi? Deud bo' na'm cyffro ar ôl yn 'yn priodas ni, a mod i'n gwdi gwdi. Fi'n drio ddeud mod i'n boring. No we. Dwi'm yn coelio hynna de. Elli di stopio fama, plîs? O'n i'n meddwl bo' chdi isio mynd adra. Dwi 'di newid 'yn meddwl. Dim ond 2 bunt 'lly. Ynda. Cadwa'r newid 'li. Ti'n siŵr? Yndw. Os ti'n siŵr. Wrth y modd efo cwsmeriaid fatha chdi. Clên iawn, diolch yn fawr iawn. Tara, Trefor. Met. Hwyl Al. Hen fêt. Shelley? Nei di'm coelio beth sy'n newydd ddigwydd i fi. Alwyn 'di roi tip o 18 quid i fi. Da, Trefor. Cadw o'n sweet. Gobeithio ddaw o'n regular customer i ni. Da chi'ch dau yn ffrindiau nôl, 'lly. Be ddigwyddodd i Ling Po... Shh, Trefor! O, ma' hwn yn chwil gechu yno, sgen i'm mynadd efo fo. Jyst dos o fo adra nei di, Tref. Be' 'di'r ogla drwg 'na? Bryn, sy 'di cachu yn y drwsus, de? Haf y tad. Chech o'na. O, be' 'di'r peth lympiog yna'n dy drwsus di, ta? Paid â gyrru, Tref. Teimlo'n sâl. Dwi ddim yn gyrru. Dwi'n cadw i speed limit. Fy rai chdi dalu am llau'r tacsi 'ma ŵan, Bryn. Chos 'di petha'm yn dda ar tacsis Trefor Taxis. No way, Trev. Dy dacsi di 'di o. O, cha fi. Mae o 'di mynd mewn i'r vent y heater a bob dim. Rai' mi llnau hwnna efo cotton bud ne' wbath. Dy fai di 'di o, Trev. Mynd rhy fast rhwng corneli a dros speed bumps. Da ni'm 'di bod drost speed bumps, Bryn. O'dd o? Mae o 'di chwydu hyd y dash a mewn i'r air vents a bob dim. Sglyfath, Peter. A dwi'n meddwl fod o 'di cael pŵ bach yn ei drwsus hefyd. Shelley? Gwenna Leanne, sneb 'di marw. O's, Trefor. Yn at ci. Alli di fynd â fi i Aber, plîs? Fedraf, siŵr. Faint gostith e? Dim. Abergwyngregyn, ia? Aberystwyth. O. Ma'n ŵr 'ma. Dwi'm yn gwbod y ffor i Aberystwyth, Leanne. Wedaith wt ti pwy ffordd i fynd. Sai'n disgwl mynd am ddim chwaith. Na, ma'n iawn. Dwi 'di gynnig ŵan do? Ti'n gariad, Trefor. O'dd dy ci'n ddyn da, Trefor. Fel ti. O'dd e'n ifanc i ffordd, ti wel'. O'dd e'n joio miwsic rock a Motown. O'dd e'n ware fe drw'r amser. Ar y jukebox yn y caff? Na, yn 'i gar. O's 'da ti miwsic rock neu Motown, Trefor? Na. Bryn Fôn 'di mhetha fi. Caneuon roc a Motown ar y jukebox yn y caff. A blas y bwyd yn y coffi. Lle mae Cliff a Rich a Chico a Janice yn cael laff. A neb yn poeni am y môr. Diolch am hwn, Trefor. Fi'n caru ti, t'mo'. Dwi'n caru chdi hefyd. Dwi'n meddwl. Ma'n oer 'ma. Och a fi! Beth yw hwnna? Ogla chwd, Bryn. Cofio dast?